Malawi Today. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mukhoza kuchita umboni kunena kuti utm ilibe mafunso ena aliwonse ku boma pa imfa ya John Chilembwe. Tikanakhala kuti tinali ndi mafunso ku boma pa imfa ya John Chilembwe, Chilembwe Day sitikanakapezekako. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Dzulo linali tsiku limene dziko la Malawi limakumbukira a malitiri amene adamenyera ufulu wa dziko lino, amene adafa pomenyera ufulu wa dziko lino. Mwambowu umachitikira ku Nkhata Bay kumene anthu ambirimbiri anamwalira pa kumenyera ufulu wa dziko lino. Kumeneku kunachitika ziwiri zitatu zodabwisa zimene anthu ambiri ali ndi mafunso ochuluka. Kumeneku kunapita mtsogoleri wa chipani cha utm a Dalitso Kabambe. Iwowa ndi munthu mmodzi amene amanenesa kunena kuti sizingatheke kukhala malo amodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino chifukwa choti mtsogoleriyu ali ndi mafunso ambiri oti ayankhe pa za imfa ya a Dr. Saulos Klaus Chilima. akhale ndi ufulu weniweni pa chuma. Chatsala ndi economic revolution. Kwa ine, andale tibweretse pamodzi ndi Amalawi onse, tibweretse uphindu weniweni kwa Amalawi, chifukwa ngakhale tili ndi ufulu odzilamulira, tili ndi ufulu olankhula, koma vuto la chuma, vuto la umphawi, vuto la njala, vuto la kusatukuka kwa dziko lidakalipo. Poyankhulapo anthu ambiri amene amasatira chipani cha utm komanso Amalawi ena mdziko muno akuonesa mkwiyo wawo chifukwa choti akuti a Kabambe ndi munthu osasunga pangano komanso osadalirika, osakhazikika pa chiganizo chifukwa zimene adanena m'mbuyomu zikutsutsana ndi zimene wachita pano. Kodi a Dalitso Kabambe tchimo lawo ndi loti bwanji? Mukhoza kuchita umboni kunena kuti utm ilibe mafunso ena aliwonse ku boma pa imfa ya John Chilembwe. Tikanakhala kuti tinali ndi mafunso ku boma pa imfa ya John Chilembwe, Chilembwe Day sitikanakapezekako. Inu mukukumbukira bwino padzana kuti chipani cha utm chidakana kukapezeka ku msonkhano kapena kuti ku launch ya SKC Foundation chifukwa choti kumeneku kunabwera mtsogoleri wa dziko lino ndipo iwowa mukuyankhula kwawo adanena kuti sangakhale malo amodzi ndi anthu amene akufunika kuti apereke mayankho enieni kwa Amalawi pa za imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino a Saulos Chilima. Nde iwowa adanena kuti sangapezeke malo ngati amenewa, koma kupezeka kwawo ku mwambo wokumbukira amalitiri kukutsutsana ndi zimene iwowa adanena padzana. Kodi tinene kuti a Kabambe ayiwala zimene ananena padzana? Nanga kodi mayankho amene angapereke kwa Amalawi ndi woti bwanji makamaka pa zakupezekako ku mwambo ngati umenewu kumenenso mtsogoleri wa dziko lino anapitako? za anthu ake. Ndawalamula akunduna otiyanjanitsawa kuti agwire ntchito ndi akunduna wa zachilungamo popeza ndalama ya chipepeso yomwe tingapereke kwa mabanja omwe anataya abale wawowa mziwawa za tsiku la lero ndi cholinga chowatonthoza. Koma chipani cha utm poyankhapo pa za zimene anthu amakhala akudandaula pa za kupezeka kwawo malo ngati amenewa adayankhapo m'mbuyomu kunena kuti Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mukhoza kuchita umboni kunena kuti utm ilibe mafunso ena aliwonse ku boma pa imfa ya John Chilembwe. Tikanakhala kuti tinali ndi mafunso ku boma pa imfa ya John Chilembwe, Chilembwe Day sitikanakapezekako. Tikukhulupirira kuti yankho limenelo ndi chimodzimodzi limene lingayankhidwe pakupezeka kwawo kwa a Kabambe ku mwambo wa amalitiri. Inu maganizo anu ndi otani? Tiuzeni mu comment section kunena kuti kodi zimene akudandaula anthu ndi zoona kunena kuti a Kabambe si munthu wosunga mawu ake? Nanga kodi a Kabambe ndi olakwa kukapezeka kumalo ngati amenewa? Zambiri mutiuza mu comment section, koma chimene tingakupempheni padakali pano ndi chonena kuti subscribe to the channel, comment, like, osayiwalanso kupanga turn Turn on notification bell kuti zambiri zimene timaponya malo ano zisamakuponyeni. Kufikira nthawi ina, mwakoma nonse, zikomo. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mukhoza kuchita umboni kunena kuti UTM ilibe mafunso ena aliwonse kuboma pa imfa ya John Chilembwe. Tikanakhala kuti tinali ndi mafunso kuboma pa imfa ya John Chilembwe, Chilembwe Day sitikanakapezekako. Kabambe amene anayankhula mwambo wokutatha anati chomwe chatsala pakadali pano ndikuti Amalawi akhale ndi ufulu weniweni pachuma. Chatsala ndi economic revolution. Kwa ine, andale tibweretse pamodzi, pamodzi ndi Amalawi onse, tibweretse uphindu weniweni kwa Amalawi, chifukwa ngakhale tili ndi ufulu odzilamulira, tili ndi ufulu olankhula, koma vuto la chuma, vuto la umphawi, vuto la njala, vuto la kusatuka kwa dziko lidakalipo.